Уӕ бон хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕмӕ арфӕгонд ут! Абон у цыппӕрӕм, уый та нысан кӕны, ӕмӕ та абон дӕр ацы студийы ӕрбамбырд кӕндзыстӕм нӕ хӕлӕртты ӕмӕ ӕмбӕлтты. Иудзинад цымыдисагӕй ам ӕмбырд кӕндзыстӕм махимӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ нӕ равдыстмӕ ӕхсызгонӕй кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсут, ууыл. Райдайӕм уӕдӕ, Алинӕ. Райдайӕм. Дзерассӕ, базон, базон. Балло цы нысан кӕны? Алинӕ, ӕвӕццӕгӕн дӕ дамгъӕ нӕ ферох и. Баллон? Баллон? Нӕ, нӕ базыдтай. Хорз ӕххуыс дын кӕндзынӕн. Фӕзынд Италийы, уырдыгӕй Францимӕ рацыд, фӕстӕдӕр та йӕ ӕппӕт Европӕ дӕр базыдта. Зонын ӕй, зонын, Алинӕ, ӕз дӕр ӕй тынг уарзын. Ды хӕринаджы кой кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, нӕ пастӕ ома. Фӕлӕ Балло та цыма, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уый йӕ соус у, нӕ, Алинӕ? Нӕ та йӕ базыдтай. Дзырд балло нысан кӕны кафт, ома балеты кой кӕнын. Ныр ӕй ӕппӕт дуне дӕр зоны, цы нысан кӕны, уый. Уӕрӕсейы фыццаг хатт балет равдыстой ӕстӕм февралы 1673 азы. Кӕфтытӕ уыдысты хуымӕтӕг, фӕлӕ уӕддӕр адӕммӕ тынг диссаг кастысты. Балет та балеты хуызӕн сси Петр Чайковскийы фӕрцы. Ныр дӕр ма йӕ Лебединое озеро, Спящая красавица ӕмӕ Щелкунчик нымад сты классикон балеты бындурӕвӕрӕг уацмыстыл. Нӕ ныхӕстӕ цымыдисаг уымӕн у, ӕмӕ абоны ӕппӕтдунеон балеты бон. Нӕ уазӕгмӕ фӕдзурӕм, ӕмӕ йын раарфӕ кӕнӕм. Нӕ дӕ бон хорз, рахиз нӕм мидӕмӕ. Дӕ бон хорз. Ныртӕккӕ йӕ бацамондзыстӕм мӕн ахӕм ӕрбад нӕ разы. Газцота. Дзӕбӕхотӕ. Ӕрбад дӕ хорзӕхӕй, дзӕбӕх дӕ бандон авӕр. Дзерассӕ. Нӕ уазӕг бацамонӕм, нӕ? О. Нӕ уазӕг тау Хъӕрджынты Асланбег, Петербургы Анна Павловайы номыл театр «Русский балет»-ы раззагдӕр кафӕг. Дӕ бон хорз! Мах дын арфӕ кӕнын абон ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбон у. Куыд зонын, афтӕмӕй дард балцы ӕрцыдтӕ Ирыстонмӕ ныртӕккӕ. О, рацыгъыс дыууӕ къуыри раздӕр бахъардтӕн мӕ гастрольтӕй. Фӕттахтӕн Египетмӕ, ма уоми кафтон Каирский опере, театр Отахун, ма уоми рагъардтан дууӕ спектакли, уой фӕсте ба бацудан иннӕ городмӕ, иннӕ ӕрдӕмӕ, Александрия. Ма уоми дӕр еу кафт ракодтан, ма удта сабургай нӕхемӕ ӕрбацудтан Уӕрӕсемӕ ӕрбаздахтан. Куыд зонын, афтӕмӕй кӕмдӕр ӕй акастӕн интернеты фӕрцы арӕх ӕрцӕуыс ды Ирыстонмӕ. Дард балцы тынг арӕх вӕййыс, ацӕуыс иннӕ бӕстӕтӕм, уӕдӕ Уӕрӕсейы кусыс ӕмӕ Ирыстонмӕ цӕмӕ рцӕуыс, цӕмӕй дӕ хӕстӕджыты фенай, кӕннод исты ног тыхтӕ райсай, кӕннод улӕфынмӕ? Нӕхемӕ дигорон алдинӕй зӕгъдзӕн, Иристонмӕ ӕрцӕун къеретӕ бахорунмӕ цӕйдӕ. Уомӕй рахезгӕй ба хӕдзарӕ ами райгурдтӕн, ами ирӕзтӕн. Ма еуӕндӕс анзи имбал ку сфенхӕстӕй, уӕд рандӕ Петербургмӕ, ма уоми райдӕдтон ахур кӕнун. Ӕндӕра ами мӕ бийнонтӕ, мӕ фидӕ, мӕ мадӕ, мӕ дууӕ ӕнсувӕри, уотӕ мӕ еу хестӕр ӕнсувӕрти фӕстеггон лӕууй ма мӕ еци видеомӕ. Гье уотемӕй, гье уой фӕдбӕл ардӕмӕ цӕунцӕ ма ӕгасей дӕр зонун, нӕхеуӕнтти уинун, ма ӕвӕццӕгӕн тагъд рӕстӕгмӕ ба киндзӕ дӕр ӕлхонун. Кай зонуй. Тынг хорз хъуыддаг у, уый ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Аслӕнбег, дӕ царды балет куыд фӕзынди? Хӕдӕгай куддӕр ӕнахур гъуддаг рауадӕй, уой туххӕй ма Дигарай гъӕуи медӕги балетбӕл мӕн бийнонтӕ ӕз дӕр некӕд фегъустан. Ма уой разӕй ба кафгутӕмӕ балӕвардтонцӕ, ирон кафгутӕ кодтан. Мӕ мадӕ ма мӕ фидӕ равардтонцӕ уордӕмӕ, ма мин уадӕй мӕ зӕрдӕмӕ цудӕй. Ма еу рӕстӕг ба ме нсувӕрӕн киндзӕхсӕвӕр кодтонцӕ. Ма гьеуоми кафгӕмӕ фӕйдта еу силгоймаг, ма загъта мӕ мадӕн, ома заманай кафт кӕнуй ма бавзаретӕ рарветун ести профильный ахур бунатмӕ. Ма еу темӕй куддӕр низдухстӕй гъуддаг ма равзурстан мӕ фӕсте ноябри гъуди кӕнун. Мӕнӕ аци рӕстӕг адтӕй 2000 годти равзурстан Петербурги. Куыд ӕнцонтӕ йӕ дзуры, цыма йӕ фӕндаг афтӕ ӕнцон уыдаид, ацу Петербургмӕ, уым райдай ахуыртӕ кӕнын. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ сӕрмагондӕй дын ницы уыди ахӕм, цӕмӕй цӕттӕ уай, ома бирӕ дӕ бахъуыди тухӕн кӕн, цӕмӕй ахӕм фӕндагыл ды ӕрлӕууай мӕмӕ гӕсгӕ. Еумӕ дӕр бабӕй рацӕрыс уой туххӕй ирон кафгутӕ еумӕ ӕндӕрхузи архайун гъӕуй балет ба иннердӕмӕ цума мӕнӕ иннӕ ӕндӕрхузи цидӕр цардӕй уотӕ рауадӕй мӕнӕн мӕ гъуддаг ма гьенур руссагау зӕгъдзӕн растяжкитӕ кӕнун гъудӕй ма ӕз ӕй куд гъуди кӕнун хъӕбӕр зин мин адтӕй хъӕбӕр рестӕн фал ӕй ниббухстӕн ма рацудӕй гъуддаг. Ӕмӕ тӕрсгӕ никуы ницӕмӕй кодтай, ома мын зӕгъгӕ куы нӕ рауайа мӕ дарддӕр мӕ дӕсныйады куы нал кусон, зӕгъгӕ? Нӕ, раст зӕгъгӕй некӕд тарстӕн уомӕй бауидтон ма хъӕбӕр архайдтон мӕхебӕл. Фиццагидӕр мӕбӕл бӕрӕг адтӕй, тӕккӕ хуӕздӕрти хӕццӕ ке нӕ дӕн, мӕнӕ ку бацудтӕн ахурмӕ, уӕд мӕнӕй рӕвдзӕдӕртӕ дзи берӕ адтӕй, фалӕ Мӕ мадӕ ма мӕ федӕ бафӕдзӕхстонцӕ. Чай уин рауадзон. Фӕстӕдӕр мӕнӕ реклама куы ауад. Ныр уал мӕнӕ дӕм байхъусӕм, цыдӕр цымыдисаг хабӕрттӕ дзурыс. О, ӕндӕра кӕсун-ма дзорӕн. Бузныг. Мӕ мадӕ ма мӕ федӕ бафӕдзӕхстонцӕ, ахур кӕнӕ дӕхе ӕркӕсӕ, уой туххӕй ма ну, еумӕ кӕй байрагӕмӕ кодтан. Мадӕ гьенур фӕккӕсун гъӕуй дӕхе ӕрлӕмбунӕг. Ма ибӕл архайдтон, ма уотемӕй куй фӕдтӕн, еци ахурбунат. Гьеуӕд адтӕн тӕккӕ фиццаг, тӕккӕ хуӕздӕр. Стӕй Алинӕ йӕхиуыл архайдта ӕмӕ фыццаг сси. Науми, ӕвӕццӕгӕн, гӕнӕн нӕй, уӕлдайдӕр та балеты зын аивад у, уымӕ гӕсгӕ зын архайынц балеты. Кӕмӕн у зындӕр, куыд дӕм кӕсы, чи ӕвӕры ӕви чи архайы? Чи архайы? Ӕви мадӕн, зӕгъӕм, чи кӕсы, чи быхсы? Растдӕр ӕй загътай, ма мади зӕрдӕ гъуама ниббухса алцӕмӕндӕр. Енур беретӕ фарстонцӕ, уӕхӕн минкъий уогӕй данӕй, зӕгъгӕ, кумӕ рарвистайтӕ, уой туххӕй ма е ӕхгӕд заведение, ӕхгӕд ахурбунатӕй. Мадзен дӕмӕ рацӕуӕн дӕр нӕ адтӕй, алкӕддӕр дӕмӕ ракӕс-бакӕс кӕнунцӕ уоми хестӕр ахургӕнгутӕ, цӕмӕй ести дзӕгъӕл миуӕ ма ракӕнай, цӕмӕй ахур кӕнай, цӕмӕй хуссунмӕ бацӕуай, еуал сахатти ма цӕмӕй бауолӕфай. Ма беретӕй фарстонцӕ, куд рарвистай, дӕ зӕрдӕ куд раскъудтай ма куд рауагътай. Ма си мӕ мадӕ загъта, уӕддӕр хъӕбӕр зундгин силгоймаг адтӕй нур дӕр куд. Ма син загъта, гъома уой фӕсте бӕрӕг уодзӕнӕй, цӕмӕн ӕй равардтон. Ерис бӕрӕг кодта мах иууылдӕр. Ер загътай, ирон кафджытӕм цыдтӕ нӕ, фӕлӕ куы ацыдтӕ Петербургмӕ, уӕд дӕхицӕн равзӕрстай балет. Цӕмӕ? Уым ӕндӕр дзы ницӕуыл ахуыр кодтой? На, и идеи профильный гъуддагӕй, ома еуӕрдӕмӕ дзахур кӕнунцӕ айдагъдӕр, айдагъдӕр балет болуй. Ма еци скъолайӕн йӕ ӕнзтӕ, раст куд зӕгъон, иронау нӕ зонун, фалӕ 300 анзи бӕлцӕй уобӕл. Ма уӕртӕ царский Россия ку адтӕй. Е уӕдӕй райгон кодтонцӕ тӕккӕ фиццаг. Ма уӕдӕй нурмӕти ахур кӕнунцӕ уоми еци гъуддагбӕл, еци айвади гъуддагбӕл, уӕхӕн кафгутӕбӕл. Ма кумӕ цудтӕн, уой зудтон, ӕндӕр ӕндӕр цӕбӕлдӕр мӕ не сахур кӕндзӕнцӕ, нур гитарӕбӕл кенӕдта фортепианобӕл, уобӕл мӕ ахур кӕндзӕнцӕ. Фал зудтонцӕ, ӕнхӕст пай нӕ лӕдӕрдтӕн, уой туххӕй ма еугъатт дӕр ма зонун. Еуӕндӕс анзи дигорайаг биццеу балеттӕн ӕппундӕр неци зонуй. Ма ку ниццудтӕн, уӕд нӕ еу дууӕ мӕйей фӕсте нӕуӕг анз бӕрӕгбон адтӕй, нӕуӕг анзи бӕрӕгбон. Ма нӕ бахудтонцӕ Мариинский театрмӕ, еуӕд тӕккӕ фиццаг. Ма фӕдтон еуӕми спектакль «Щелкунчик». Баймӕ кастан. Ма гьеуӕд балдӕрдтӕн, уартӕ еци солист лӕууй гьеуоми, цалдӕр анзей фӕсте ӕз дӕр гьеуоми лӕудзӕнӕн. Ма гьеуӕд фӕдтон. Ма дын бантысти? Ӕвӕццӕгӕн, куыд нӕма. Куыд нӕ. Интернети маркасы. Маймыркасты. Фыст у, фыст. Фыст иууылдӕр фыст сты. Асланбег, куыд дӕм кӕсы, дӕхӕдӕг дӕр Ирыстоны вӕййыс, уӕдӕ нӕ сценӕйыл дӕр уыдтӕ Ирыстоны. Куыд дӕм кӕсы, Ирыстоны фаг аргъ кӕнынц балетӕн? О, кӕнунцӕ, о, хъӕбӕр кӕнунцӕ. Къухӕмдзӕгъд фаг уыди? Кӕнунцӕ, исфагӕ адтӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ ами хъӕбӕр хуарз лӕдӕрунцӕ еци айвади гъуддӕгтӕ, удта балетмӕ дӕр. Беретӕ, беретӕ райдӕдтонцӕ сӕхе ивазун. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ Уӕрӕсей Санкт-Петербурги удта Мӕскуй куд нӕ, уотӕ нӕма, фал имӕ хъӕбӕр ивазунцӕ адӕм сӕхе удта. Ӕцӕгӕйдӕр е нур сувӕллони ку рбахонай театрмӕ, уӕхӕн бунатмӕ ку бахонай нӕуӕг анзи, ма Чайковскийи музыкӕ ку райдайуй, «Щелкунчик», уӕд мӕнӕ цума ӕцӕгӕйдӕр ести аргъау райдайуй, уой хузӕн фӕууй. Ма е уой фӕдбӕл адӕм дӕр цӕунцӕ ма мӕ гӕсгӕ е хъӕбӕр хуарз ӕй рацудтаг. Тынг рӕсугъд хабӕрттӕ дзуры Алинӕ. Схорзӕхджын кодта Ирыстон дӕр къухӕмдзӕгъдӕй мӕ гӕсгӕ уый цӕгӕй дӕр афтӕ уыди. Нӕ бӕргӕ мах дӕр куы федтаиккам, фӕлӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ мах дӕр ахӕм фадат. Мӕ бӕрӕг уагъта фӕиндзӕй. Зӕрдӕ дарӕм. Уӕд хуымӕтӕджы нӕ фарстон. Мӕ диссаг скӕсуй, зоныс, цыдӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ цымыдисаг хабӕрттӕ вӕйны. Мӕнӕ мах цыдӕр фарст скодтам нӕ горӕты цӕрджытӕн, цымӕ фаг зонынц балеты кӕцыдӕр хай. Мӕм тӕккӕ бакӕсӕм иуылдӕр иумӕ. Нӕ? Сбӕлвырд ӕй кӕнӕм. Тӕккӕ мӕ къухы ис балетон канифоль, фӕхъӕуы, цӕмӕй кафты мидӕг къӕхтӕ ма бырой. Ӕмӕ мӕ фӕнды базонын, Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ йӕ зонынц ӕви нӕ. Дӕ бонтӕ хорз, зӕгъ-ма мын, мӕнӕй дӕумӕ гӕсгӕ циу? Ай у камифоль хуыйны, пайда дзы кӕнынц балетон кафджытӕ. Куы фӕкафынц, уӕд дзы сӕ къӕхтӕй ныллӕууынц, цӕмӕй стӕй сӕ къӕхтӕ ма бырой кафгӕ кафын. Ссад. Уый у балетон канифоль, цӕмӕй дзабырты хуылф фенын кӕнынц, кафгӕ кафын, цӕмӕй къах быргӕ ма кӕна. Нама кӕд исты зонад ма дзы нӕуӕй дӕр пайда кӕнынц пайка кӕнынӕн, Нама цыдӕр хабӕрттӕн дӕр пайда вӕййы. Ага, не зонын. Никуы федтахӕм. Да. Федта Ирыстоны адӕм уӕддӕр зонынц кӕцыдӕр хабӕрттӕ. Рӕсугъдгӕй, рӕсугъдгӕй мӕ гӕсгӕ ӕз нӕ базыдтаин Дзерассӕ. Цӕуыннӕ, Алинӕ? Ну, зонын, кӕцӕй хъуамӕ базыдтаин. Ӕмӕ кафджытӕм никуы цыдтӕн, ӕмӕ уый тыххӕй нӕ зоныс. Рӕсугъдгӕй ахӕм кафджытӕм никуы цыдтӕн. Мӕ гӕсгӕ уый хъуамӕ мӕнӕ хӕрз гыццылӕй бацӕуай уырдӕм кафынмӕ дӕр. Уый цӕг у, хӕрз гыццылӕй хъуамӕ бацӕуа адӕймаг кафынмӕ ӕви мӕнӕ мах кӕрӕттӕн дӕр сӕ бон у сахуырын кафын? Нӕ бон у? Балет. Цума дууемӕнӕй феййевдзиан еци гъуддаг ма дууемӕ дӕр бацудтӕн театрмӕ. Сахуыр нӕ кӕндзысты. Ӕз хонун рацудтӕн. Тӕккӕ дӕ ныхасыл ӕрцахсдзыстӕм. Хабар нӕ ладта куыд кӕсын. На, на. Ды ныртӕккӕ цал рӕстӕг уыдзынӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ цӕудзынӕ ногӕй та Петербургмӕ, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, Петербургмӕ нӕма ацӕудзӕнӕн. Идарддӕр бабӕй мӕ ес гастрольтӕ. Нур ба аци хатт батӕхдзиан Латинский Америкӕмӕ бабӕй. Уой ма еу анзи разӕй уоми адтӕн, мӕн аци рӕстӕг уоми адтӕн, ма дууӕ мӕйи ӕма ӕмбес уоми фӕцан. Цалдӕр паддзахадеми ӕрзилдан, хъӕбӕр берӕ горӕдтӕ, гъӕутӕ фӕйдтон, рӕсугъд бунӕттӕмӕ. Нур дӕр бабӕй мӕмӕ ӕрбадзурдтонцӕ, рацудан, райс бабӕй дан ӕма ӕвӕццӕгӕн еу еу мӕйи ӕмбеси фӕсте тӕхдзӕнӕн бабӕй. Куыд дӕм кӕсы, ер балеты кафӕг, уый хъуамӕ цавӕр адӕймаг уа, цавӕр миниуджытӕ йӕм уа? Мӕнӕ мӕхе хузӕн. Ма дӕумӕ цавӕр миниуджытӕ? Ӕнӕгиризӕй ба. Ма рацӕргӕй цифӕнди гъуддаги дӕр ку уа адӕймаг, лӕг, уӕддӕр фиццагидӕр гъуама уа адӕймаг. Ма ӕнӕ сайт, ӕнӕ фӕливд, ӕнӕ Ӕнӕхин. Ӕнӕхинӕй дзаг. Уой туххӕй ма адӕймаги хӕццӕ хъӕбӕр ӕнцон ӕй, адӕймагмӕ йӕхе иннӕ адӕймаги фӕзуй ма ибӕл йӕхе бӕттуй. Хеуотӕ мӕмӕ кӕсуй. Ма мӕн бийнонти хеуотӕ, хеуотӕ мин ӕвдистонцӕ мӕ хестӕртӕ ма ӕз дӕр ӕвдесдзӕнӕн мӕ кӕстӕртӕн хеуотӕ. Уӕдӕ дӕумӕ гӕсгӕ уырыссаг балет фӕсарӕнты цӕмӕн уарзынц? Уой туххӕн ма тӕккӕ хуӕздӕр ӕй. Уруссаг балеттӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ, куд фӕззӕгъунцӕ иронау. Е нур 100 анзи раздӕр царский Уӕрӕсемӕ ку адтӕй. И вот фиццагидӕр уӕхӕн гъуддаг адтӕй Уӕрӕсей система императорских театров, зӕгъгӕ. Ма еу адӕймаг райгон кодта Парижи салон уотӕ хундтӕй. Ма салонмӕ ку бацудайсӕ, уӕд федтайсӕ хузгӕнӕгтӕ, удта ӕндӕр айвад, алли айвадӕй дӕр Уӕрӕсей. Уӕрӕсе уӕд некӕми зудтонцӕ. Махмӕ уӕхӕн гъуддӕгтӕ ке ес, уӕд ӕй нӕма зудтонцӕ. Ма уой фӕсте ӕгас зӕнхи цъарӕбӕл дӕр райдӕдтонцӕ кӕсун ӕма сӕ фӕндадтӕй базонун Уӕрӕсей ци хабӕрттӕ цӕуй именно айвади гъуддӕгти. Ма еуӕдӕй ардӕмӕ еци гъуддаг хуннуй русские сезоны, зонунцӕ ӕгас адӕм дӕр, айвади косгутӕ. Русские сезоны Дягилева. Еуей фӕсте райдӕдтонцӕ Уӕрӕсей балет хъӕбӕр берӕ уарзун. Зӕнхи цъарӕбӕл алкӕми дӕр. Тынг ӕхсызгон у уыцы хабар дӕр уӕдӕ. На, Алинӕ, зӕгъ-ма уӕдӕ дӕ хорзӕхӕй, цавӕр балет уарзыс дӕхӕдӕг фылдӕр, классикон ӕви нырыккон балет? Ну, мӕхуӕдӕг нур уӕхӕн конд дӕн, уӕхӕн уӕхӕн кафт кӕнун. Ку фӕдтӕн ахур ахур хеуӕдӕй ардӕмӕ уӕхӕн кафтутӕ кӕнун, классический кафт кӕнун. Ӕгас балет дӕр, ӕгас репертуар дӕр, енур театри цидӕриддӕр репертуар ес, еуони кафун. Фалӕ еуӕй-еу хӕттити нуриккон балет, нуриккон постановкитӕ дӕр хъӕбӕр зӕрдӕмӕ цӕуӕг фӕуунцӕ ма зӕгъун тӕходуй ести нӕуӕг нӕуӕг кафт ку ку сентавиана нӕуӕг постановки. Ма уодзӕнӕй, ӕвӕццӕгӕн. Уотӕ дӕр цӕуй мӕ зӕрдӕмӕ, фалӕ фулдӕр бакафун классический репертуарбӕл. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы уый дӕр, бантысӕд дын. Асланбег, куыд зонын, афтӕмӕй кафджытӕ, кафӕггӕнджытӕ бирӕ рӕстӕг домы кафт. Ома, мӕнӕ куыд бакастӕн, афтӕмӕй фараст сахатыл ӕрбацӕуӕм, афтӕ дзырдтай ды кӕмӕндӕр. Мӕ фараст сахатыл уый хуыздӕр уавӕры фӕстӕмӕ хӕдзармӕ, нӕ? Ер цы у ахсджиагдӕр дӕумӕ гӕсгӕ куыст уарзон уӕвын ӕви курдиат? Ӕнӕ курдиатӕй ис ма исты хуызы балет архайай? Ме нсувӕрӕй еу хатт уотӕ фегъустон, Петербургмӕ ку ниццудтӕн, еуӕд ӕнӕуой нурӕй зӕгъун гъӕуй, еци бийнонтӕмӕ мӕ хъӕбӕр фӕккастӕнцӕ Боллоти бийнонтӕмӕ, еци уӕхӕн хуарз ӕнсувӕр мин Боллоти Роберт. Ма мин ӕй уотӕ загъта. Балетти косӕг не мбурдти хеуӕнтти астӕу айдагъдӕр ду уодзӕнӕ Аслан, ма дзӕбӕх архайдӕ хебулта ма дин еу гъуддаг дӕр зӕгъун. 99% архайгӕ гъуама кӕнай дӕхебӕл. Еу процент ба ма не ду куд загътай, курдиадӕ. Мадан дӕмӕ курдиадӕ ес, енур бадан архай. Вот. Раст ныхӕстӕ йын загъта, ӕвӕццӕгӕн, нӕ, Алинӕ? Куыннӕ, мӕнӕ дзӕбӕх дын бантыс, ӕвӕццӕгӕн мӕ уыцы ныхӕстӕ. Ниммӕ сӕрмӕты кодтай. Асланбег, бузныг абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Иу хатт ма дын арфӕ кӕнӕм ахӕм. Боны хорзӕх дӕ уӕд. Арфӕ йын кӕнӕм. Мӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн дыгур дӕр ныртӕккӕ кӕсдзысты. Мӕ хъуамӕ уыдонӕн дӕ бон у раарфӕ кӕн, кӕд дӕ фӕнды дӕ Уӕлдай нӕ е Дигоры, Иры, уӕлдай нӕ е мах. Еуан ма ӕгасӕй дӕр кӕссӕнцӕ. Ӕгасемӕн дӕр зӕрдиагӕй арфӕ кӕнун кадӕриддӕр кӕсуй мӕ гъуддӕгтӕмӕ, кадӕриддӕр мӕ ниффинсуй, еуонӕн хъӕбӕр устур арфӕ. Ӕма нӕмӕ ӕрбацӕуӕд табуафси августи мӕйи, мӕнӕ нӕуӕг анзи уодзӕнӕй фестиваль Къӕмунти Уӕллагкоми ӕрбацӕуӕд. Хорз, бахъуыды кӕндзыстӕм ныртӕккӕ афысдзыстӕм. Зӕрдӕ дарӕм кӕй уыдзыстӕм. Бузныг. Арфӕ кӕнын. Бузныг, бузныг. Мах та рекламӕмӕ рахизӕм. Ой, мӕнӕ ма, цыма мӕ цӕстытыл ауади. На, цыма мӕ цыдӕр мын ахстмӕ дзабыры. Фӕлӕ дзы куы ницы ис Дзерассӕ, цы кусыс, цы? Ницыуал. Федтон ӕй, цыдӕр куыстай, ӕртӕ дӕ дзабыр цыдӕр агуырдтай. Афтӕ ницы. Куыд ницы, зӕй федтон. Цы кӕныс, цӕмӕ цы дзы агуырдтай, нӕ бамбӕрстон. Ха, мӕ дзабыр. Зӕгъын ӕм ӕркӕсон, кӕд мын дзы исты ис, Алинӕ. Балеринӕты тыххӕй акастӕн, сӕ пантыты-иу сын чидӕр ӕвгтӕ, чи зӕгӕлтӕ нывӕрдта. Цы худӕг дӕ, Дзерассӕ, цӕй-ма, ӕз дын дзы ницы нывӕрдзынӕн, ма тыхс, Дзерассӕ, ӕцӕгӕй дӕр нӕ дӕ сай. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ ныр цыма афтӕ нал кӕнынц, мӕмӕ гӕсгӕ раздӕр-иу афтӕтӕ ничиуал кӕны, уымӕй раздӕр аивады уыйбӕрц фадӕттӕ нӕ уыд. Бирӕтӕ бӕллыдысты мӕнӕ искӕй бынат бацахсынмӕ афтӕ дарддӕр. Ныр мӕмӕ гӕсгӕ нал. Бирӕ театртӕ ис ӕмӕ сӕ бон у архайын. Ныр мӕ сабыр кодтай, Алинӕ. Уӕдӕ фӕтарстӕн, кӕд зӕгъын мын истимӕ дзабыр исты нывӕрдта. Ма тӕрс, ма тӕрс. Сӕхимӕ сын афӕрсӕм абон балерина кӕнӕ балерон зын уӕвын у ӕви нӕ, стӕй ахӕм исты хабӕрттӕ фӕкӕнынц кӕрӕдзийӕн. Бафӕрсӕм сӕ. Бафӕрсӕм. Нӕ студийы уазджытӕм фӕхонӕм, рацӕут, нӕ разы ӕрбадут. Уӕ бон хорз. Уӕ бон хорз. Уӕ бон хорз. Ныртӕккӕ семӕ дӕр зонгӕ кӕндзыстӕм, ӕмӕ гӕсгӕ нӕ кӕсджытӕн дӕр зонгӕ сты ацы дыууӕ ӕрыгон лӕппуйы. Цӕгат Ирыстоны Мариинаг театры филиалы балеты солисттӕ Цъӕкоты Ацӕмӕз ӕмӕ Малиты Азӕмӕт. Нӕ? Раст уӕ загътон? Уӕ бон хорз. Иу хатт дӕр уӕ бон хорз. Мӕнӕ Дзерассӕ старсти. Нырма нӕ дуджы ма афтӕтӕ фӕкӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ нал. Стӕй кӕд кӕнгӕ дӕр кодтой, ахӕм архайд нӕ уыди ӕмӕ цӕмӕй куыддӕр куыдтӕй бамбарын кӕнон. Ацӕмӕ зӕгъ-ма. Иууылдӕр ӕй зонынц, мӕнмӕ гӕсгӕ уый алы ран дӕр фыст у. Ома кӕрӕдзимӕ тынг ахӕм цӕстӕй кастысты. Мӕнӕ балеты архайджытӕ, уӕлдайдӕр чызджытӕ. Мах къорды ахӕм цаутӕ нӕма уыди. Мах цалынмӕ кафӕм, уӕдмӕ мӕ, ӕвӕццӕгӕн, раздӕр дӕр нӕ уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон фылдӕр стереотиптӕ сты. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу, дӕ мӕнӕ конкуренци кӕй хонынц, уый та, зӕгъӕм, сцыбӕло кӕнон ныртӕккӕ. Сымах кӕрӕдзимӕ цавӕр цӕстӕй фӕкӕсут, зӕгъӕм, мӕнӕ иу, иу куыстон радтой, нӕ, иу сурӕт скӕнынмӕ, уӕд зын вӕййы куыддӕр кӕсын ӕмӕ архайын куыд хъӕуы, ома иннӕ куыд архайы, уымӕ гӕсгӕ ӕви ды йӕ куыд зоныс дӕумӕ гӕсгӕ? Нӕ кӕрӕдзийы мах, зӕгъгӕ, исты куы фӕахуыр кӕнӕм, уӕд нӕ кӕрӕдзимӕ фӕкӕсӕм. Мӕ афтӕ вӕййы, мӕ Азӕмӕты иухуызон фӕкафыс, та иннӕ хуызон фӕкафы, ӕмӕ нӕ кӕрӕдзийы ахуыр фӕкӕнӕм. Цыдӕр ӕнкъарӕнтӕ, цыдӕр ӕндӕр сурӕтмӕ гӕсгӕ дӕр цыдӕр элементтӕ ӕмӕ нӕ кӕрӕдзийы афтӕ, зӕгъгӕ, адавӕм цыдӕртӕ. Дзерассӕ, мах дӕр афтӕ кӕнӕм. Мах дӕр афтӕ кӕндзыстӕм. Зын у нӕ дуджы кафын? Кафын, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ, йӕ зӕрдӕмӕ кӕмӕн цӕуа, уыцы архайд йӕ зӕрдӕйы кӕмӕн уа, бирӕ тырнындзинӕдтӕ кӕмӕ уа, уыцы архайды, уымӕн зын нӕ уыдзӕн. Уый размӕ цӕуы афтиддӕр йӕхиуыл кусы ӕмӕ цӕры уыцы архайындзинадӕй. Ӕмӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ, зӕгъгӕ, адӕймагмӕ ис курдиат, фӕлӕ йӕм ис иу гыццыл техникон цухдзинӕдтӕ. Уый тыххӕй та хъӕуы мын афтӕ дӕхиуыл дуар сӕхгӕдтай залы мӕ кусыс бонӕй-изӕрмӕ. Мӕнӕ мӕ хатдзӕймӕ куыд фӕкӕнӕм, афтӕ. Уӕ размӕ нӕ уыди Аслӕнбег ӕмӕ кӕддӕр афтӕ фыста, ома фараст сахатыл райдайӕм, фараст. Ер сымахмӕ дӕр афтӕ, ӕнӕмӕнг хъуамӕ афтӕ архайа кафӕг? Хъуамӕ, уӕдӕ истӕмӕ куы фӕцӕттӕ кӕнӕм, исты ног проект куы вӕййы, уӕд нӕ рӕстӕг афтӕ фервитӕм, ӕви куысты. Райсом ӕрбацӕуӕм, вӕййы нӕм класс урок, стӕй уӕд райдайынц нӕ репетицитӕ ӕмӕ ну, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ алы бон дӕр вӕййы. Мӕнӕ райсом ӕрбацӕуӕм, мӕ изӕр ацӕуӕм. Алыхуызон. Репетицитӕ куы фӕвӕййынц, уӕд афтӕ вӕййы, ӕмӕ иуӕй-иу хатт исты ног постановкӕ нӕм куы вӕййы, уӕд цыдӕр элементтӕ нӕ рауайы ӕмӕ баззайыс залы ӕмӕ йӕ фӕахуыр кӕныс, цалынмӕ дын нӕ рауайа, уӕдмӕ. Сыгъдӕгӕй кӕныс. О. Ома ӕмбисӕхсӕвмӕ дӕр-иу баззадыстут, Афтӕ дӕр уыди. Уыди, о. Мӕнӕ нӕ парфюмер куы цӕттӕ кодтам, уӕд ӕрбацыдысты, уыди-иу афтӕмӕй ӕрбацыдыстӕм дӕс сахатмӕ, ӕмӕ-иу изӕры ацыдыстӕм иуӕндӕсыл, дыууадӕсыл. Уымӕн мӕ нӕм уыди тынг гыццыл рӕстӕг цӕттӕ кӕнынмӕ, тынг бирӕ, тынг бирӕ нӕ хъуыди куыст скӕнын ӕмӕ гӕнӕн нын нӕ уыди. Гӕнӕн дӕр нӕ, фӕлӕ уымӕй цӕрӕм, ууыл кусӕм, уым кусӕм махӕн ахӕм зындзинад нӕу. Хӕдӕгай, дӕхӕдӕг кӕд загътай парфюмеры, фӕндыди ма афӕрсын, ӕрӕджы афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕрӕджы ацыд премьерӕ. Адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, уый бӕлвырд у. Ды дзы скодтай сӕйраг сурӕт. Куы ахӕм ӕрыгон лӕппуйӕн зын нӕ уыди ахӕм сурӕт скӕнын? Зын нӕ уыди, ӕрыгонӕй нӕу нӕуи дӕ куыд ӕй зӕгъон, дӕ удыхъӕдӕй у. Удыхъӕдӕй хъуамӕ цӕттӕ уай, нӕ? Хъуамӕ о фидар уай ӕмӕ хъуамӕ цӕттӕ уай. Зын нӕ уыди, фӕндыди мӕм уыцы тырнындзинад мӕм уыди, уыцы хӕстӕ мӕм уыдис уыдон скӕнынмӕ. Мӕ кӕд ӕмӕ ӕмбисӕхсӕвмӕ дӕр баззадыстӕм, уӕддӕр уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ цыди. Мӕ хъаст нӕ кодтон. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, Ирыстоны цӕрджытӕ фылдӕр бауарзтой уыцы премьерӕимӕ балет? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыди дзы ахӕм, уыди дзы ахӕм адӕм дӕр, раздӕр чи нӕ цыди театрмӕ, балетмӕ чи нӕ цыди, фӕлӕ мын ацы премьерӕимӕ тынг бирӕ ахӕм адӕм ӕрбацыдысты, сӕхи базонгӕ кодтой балетимӕ, ну, федтой уыцы архайд. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ӕмӕ дарддӕр ног премьерӕтимӕ, ног исты спектакльтимӕ цӕудзысты. Ну, сӕ, сӕ зӕрдӕтӕ сын ӕрцахста. Тынг бирӕ адӕм афтӕ фӕфӕрсынц, тагъд рӕстӕджы уӕм цавӕр премьерӕ уыдзӕн, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди парфюмер. Ӕмӕ мах дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. О, нӕ дзурын тынг бирӕ зӕрдӕтӕ ӕрцахстам. О. Никуы хъуыды кодтат, сымах, зӕгъӕм, Уӕрӕсемӕ ацӕуын кафын кӕнод иннӕ бӕстӕтӕм? Ахӕм хъуыдытӕ уӕм уыд? Бӕргӕ дзӕбӕх уыдаид, фӕлӕ ис дзы иу хабар. Нӕй нӕм классикон скъола. Скъола мах дыууӕ дӕр ацӕймӕ фестӕм, ацы ӕртӕ азы раздӕр мӕнӕй фӕцис, фестӕм республикӕйы аивадон колледжы. Ӕмӕ йӕ профиль гыццыл ӕндӕр у. Мӕ гӕсгӕ колледжы фылдӕр национ. О, национ, стӕй стӕй ма ахуыр кодтам куыд педагогтыл, руководительтыл. Цӕмӕй фидӕны сымах ахуыр кӕнат. Цӕмӕй мах ахуыр кӕнӕм. На. Руководитель любительского коллектива. Афтӕ фыст нӕ дипломтӕ ӕмӕ цӕмӕй классикон репертуар кафай, уымӕн хъуамӕ каст фӕуай исты академи, хъуамӕ дӕсаздзыдӕй райдай архайын. Уырдӕм афтӕмӕй фӕцӕуынц. Мах та райдтам. Фыццаджыдӕр дын хъуамӕ уый дӕр у, хъуамӕ фӕуай каст уым академи, фӕлӕ дын фыццаджыдӕр хъуамӕ ӕрдз радта даннытӕ, цӕмӕй уыцы академи дӕр дӕ бон суа фӕуын. Фӕлӕ уымӕ куы кӕсай, мӕнӕ мӕм даннытӕ нӕй, мӕнӕ цыдӕр нӕ фӕдӕн ой, ой каст, нӕ фӕдӕн ахуыр, уӕд мӕм гӕсгӕ бирӕ нӕ дӕмдзӕн ницы ӕнтыстдзинӕдтӕ. Лӕппутӕ, ӕвӕццӕгӕн ма сымах дӕр зондзыстут Къацты Эдуарды кафы Мариинаг театры балеты артист у. Ис нӕм ӕрмӕг, цымӕ уый та куыд райдыдта архайын ӕмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ йӕм ис, ӕмӕ йын бакӕсӕм иумӕ. Фарастазмӕ кӕсӕдиуӕд мӕ ардӕм Петербургмӕ куывтой. Мӕнӕ театрмӕ бакуывтой. Спектакльмӕ дам бакӕс. Стӕй спектакльмӕ куы бакастӕн, уӕд зӕгъын, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕнӕ дӕр куы босӕй. 2005 азы Вагановский академийы фӕдӕн. Мӕ живем бойдовы показательный экзамен, распределительный экзамен. Мӕ умойсын бойдон, чкай театр там чи фасарон мошен бойдо. Мӕ офтаро дима, театр мӕ росту. Панджамон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕсугъд профессион, зын профессион, чон профессион, фыдӕбонджы бирӕ хъӕуы. Кӕм травма, кӕм конкуренция, постоянный конкуренция. Фӕлӕ рӕсугъд у, лӕджы бусы усы профессион. Постоянно гастролтӕ бойдо нӕхъӕн зӕххы цъорон, зылдыстӕм. Афтӕ райдта йӕ фӕндаг Эдуард. Саламттӕ йын ӕрвитӕм нӕ студийӕ Ирыстонӕй. Лӕппутӕ, Ир, сымах та куыд райдыдтат уӕ фӕндаг? Чи уӕ ӕрбакодта балетмӕ, цӕмӕн равзӕрстат уӕхицӕн ацы фӕндаг? Ӕз ӕрбацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ колледжмӕ. Ӕмӕ куы цыдтӕн уырдӕм ахуыр кӕнынмӕ, уӕд мӕхицӕн сарӕзтон пълӕнттӕ. Фӕуыдзынӕн ӕй ахуыр, мӕхицӕн байгом кӕндзынӕн коллектив, ахуыргӕнӕгӕй кусдзынӕн. Нӕ республикӕйы нӕ госансамбль Аланмӕ бацӕудзынӕн кафынмӕ. Уый мӕ фӕндыди, уый мӕ тынг фӕндыди, уымӕй сыгъдтӕн. Фӕлӕ колледжмӕ куы бацыдтӕн, уӕд ӕндӕр уылӕнтӕ, ӕндӕр цыдӕр къӕпхӕнтӕ федтон хореографийы мидӕг. Мӕ мӕ уыдон фылдӕр аскъӕфтой. Мӕ уже райдыдтон уыдонӕй, уыдоныл архайын, уый мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр фӕцыди. Ӕмӕ сабыргай стӕй уӕд мӕ разамонӕгы фӕрцы, Суанты Валерийы фӕрцы бахаудтӕн дыккаг курсы ӕрбахуыдта мӕ театрмӕ. Хъуыди дзы цыдӕр архайд скӕн, акафын дзы хъуыдис. Ӕмӕ стӕй, уымӕй размӕ та фыццаг курсы уже куы рбацыдтӕн, уӕд уыди сӕм премьерӕ портрет Дориана Грея, уый дӕр Суанты Валерийы проект. Мӕ уыцы спектакль фӕстӕ ноджы тынгдӕр ссыгътӕн. Зӕгъын, цӕудзынӕн театрмӕ, фӕуыдзынӕн, зӕгъын, театрмӕ ацӕудзынӕн, зӕгъын, цыфӕнды хуызы дӕр, зӕгъын, уырдӕм мӕхи сараздзынӕн. Мӕ райдыдтон уырдӕм ивазын мӕхи, райдыдтон классикӕмӕ фылдӕр, мӕ ме ргом раздӕхтон, уый райдыдтон уымӕй архайын. Мӕ афтӕ сабыргай-сабыргай мӕ абон бон мӕнӕ театры дӕн. Азӕмӕт, куыд зонын, афтӕмӕй ды ахуыр кӕныс, ома нырыккон кафджыты, классикон нырыккон, на, нырыккон кафджытӕ, ну, ома, бынтон куыд ахуыргӕнӕг дӕ, уый дӕр зонын. Ды та ирон, нӕ, национ. Куыд сӕ ис баиу кӕнӕн? Ома ис афтӕ гӕнӕн ӕмӕ национ кӕфтытӕ дӕр кӕныс, стӕй балеты дӕр архайыс? Ис, цӕуылнӕ ис, цӕуылнӕ ис. Колледжы куы ахуыр Ома кодтам. техникон уавӕры ничи Колледжы куы ахуыр кодтам, уӕд мах ахуыр кодтам, нӕ профиль уыди адӕмон кӕфтытӕ. Ма уым сахуыр стӕм, куыд педагогтӕ ӕмӕ нын куыд ахуыргӕнджытӕ ӕнцон у кусын. Тыхы ма мах сахуыр кодтам методикӕ, ма классикӕ дӕр адӕмон кӕфтытӕн ницы хъыгдары ӕппындӕр. Тыхы ӕмӕ сӕ кӕрӕдзимӕ баст сты. Классикӕ се ппӕт кӕфтытӕн дӕр у сӕ бындур. Ома классикӕйыл иууылдӕр арӕзт сты. Уый у сӕ бындур, фундамент, ӕмӕ фӕстӕ уырдыгӕй цӕуынц иннӕ къӕпхӕнтӕ. Лӕппутӕ, зӕгъут ма уӕдӕ, балеты кафгӕйӕ иуылдӕр ӕй зонӕм, балет тынг зын кафт у, нӕ? Ӕмӕ буары ницы ивддзинӕдтӕ рцӕуы? Ӕмӕ ӕнӕниздзинад мӕ ницы... Рцӕуы. Афтӕ вӕййы, мӕнӕн травмӕтӕ дӕр рауайы. Фӕлӕ дӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа дӕ куыст, ӕмӕ куы уарзай дӕ куыст, уӕд уыдон дӕр Нымад дӕм нӕ уыдзысты. Да, нымад нӕ уыдзысты. Уый тыххӕй ма цыфӕнды дӕр куы кӕнай, уӕддӕр афтӕ куы зӕгъай, дӕ фӕрынчын дӕ, дӕ къах рисы, исты дӕ рисы, уӕддӕр йӕ куы зонай сценӕмӕ дӕ хизын хъӕуы, уӕд цыфӕнды хуызы дӕр рацӕудзынӕ, ракафдзынӕ ӕмӕ дӕ куыст куы уарзай, уӕд уыдон ӕппындӕр ницы хъыгдарынц. Куыд дӕм кӕсы Ацӕмӕз ӕмӕ Азӕмӕт? Куыд уӕм кӕсы, дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, уӕ разамӕ ног у Суанты Валери. Уый бирӕ рӕтты уыди, бирӕ цыдӕртӕ зоны, бирӕ адӕмимӕ уыди. Уый уын ӕххуыс кӕны, цӕмӕй уӕ цӕстӕнгас дӕр ива балетмӕ, классикон кафтмӕ. Ирыстон уӕддӕр зындгомау у, уый тыххӕй мӕ скъола нӕм нӕй, афтӕ зӕгъӕм. Ер колледжмӕ куы бацыдтӕн, уӕд фыццаг курсӕй куыддӕр бахызтыстӕм колледжмӕ, афтӕ нын райдыдта Валера. Уым йӕм уыди ахӕм постановкӕтӕ «Дочь Амазонки»-мӕ. Ӕз ахуыр кӕнын куы райдыдтон, уӕд райдыдта ӕвӕрын кафт «Победивший смерть», зӕгъгӕ. Ма уым базонгӕ дӕн ӕз ахӕм раздӕр ӕз кодтон, ахуыр кодтон мӕ кафыдтӕн адӕмон кӕфтытӕ мӕ уырдӕм куы рбацыдтӕн, уӕд федтон уыцы кӕфтытӕ ӕндӕр хуызы, куыд современный, современный кӕфтытӕ, афтӕ ӕмӕ уӕд ӕз дӕр кӕсын цӕмӕдӕрты райдыдтон, зӕгъгӕ, видеотӕм, цӕмӕй ӕз дӕр исты ӕндӕрхуызон кӕфтытӕ базонон. Балетмӕ дӕр кӕсын райдыдтон, Маринаг театрмӕ, Большой театрмӕ, ӕндӕр фӕсарон театртӕм дӕр. Мӕ афтӕмӕй цыдӕртӕ-цыдӕртӕ зонын байдыдтон, афтӕ зӕгъын. Мӕнӕ куыд бафарстат, Суанты Валерийы фӕрцы бауарзтам уый. Ӕмӕ ныры нырмӕ дӕр ма ахуыр нӕ кӕны. Уой нын мӕнӕ уыцы дзинадыл нӕ ахуыр кӕны, уыцы фӕндагыл нӕ сывӕрдта, мӕнӕ уыцы фӕндагыл амоны. Ӕмӕ йын тынг бузныг кад кӕнӕм. Тынг бирӕ нын скодта, тынг бирӕ нын бавдыста, йӕ фӕрцы бирӕ цыд, бирӕтӕ базыдтам. Мӕ ма ныр дӕр ма базонӕм. Тынг бузныг кадын кӕнӕм уый тыххӕй. Лӕппутӕ, улӕфгӕ та куыд фӕкӕнут репетицитӕ уым куы нӕ вӕййы, уӕд? Улӕфты рӕстӕг вӕййы. Мӕнӕ махмӕ улӕфынц, не? Улӕфгӕ та циу. Бамбӕрстам дӕ. Дзуапп нын радтой. Бамбӕрстам. Мӕ цы у зындӕр, куыд уӕм кӕсы, солист уӕвын ӕви къордӕй кафын? Мӕмӕ гӕсгӕ тынг хицӕн кӕнынц. Алцӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи зынтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕу мӕ бон зӕгъын, мӕнӕ къорды ӕнцондӕр у, кӕнӕ та солисттӕй ӕнцондӕр у. Алцӕмӕн дӕр йӕхи зындзинӕдтӕ. Мӕ уым нӕ зӕгъдзынӕн, кӕцыдӕр дзы ӕнцондӕр у, кӕцыдӕр дзы зындӕр у, афтӕ нӕ зӕгъын. Нӕ зӕрдӕ дарӕм уыцы зындзинӕдтӕ къаддӕрӕй-къаддӕр куыд кӕной ӕмӕ сымах дӕр аивады уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм куыд хизат. Бузныг абон нӕ студийы. Стыр бузныг сымахӕн. Уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд уӕдӕ. Валерӕйӕн дӕр абон саламтӕ дӕттӕн. Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд. Мах та уӕд уадзӕм ӕмӕ мах та рахизӕм рекламӕмӕ. Алинӕ, зоныс цы? Ӕз кӕмдӕр бакастӕн ӕмӕ раздӕр балеты кафыдысты ӕрмӕстдӕр нӕлгоймӕгтӕ. Уый дуне. Нӕлгоймӕгтӕ. Ныр та ма цыма ӕнӕ сылгоймагӕй балет сфидауид. Дзерассӕ, куыд кӕсын, афтӕмӕй нӕ абоны дзырдтытӕ дӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. О, Алинӕ. Балеринӕ дӕ ма фӕнда суӕвын? Бӕргӕ мӕ фӕндид, фӕлӕ мын цыма байрӕджы, цӕмӕй ацы дӕсныйадыл фӕхӕст уай, уый тыххӕй йыл авд авд авдаздзыдӕй о хъуамӕ бацай кафынмӕ. Дзерассӕ, уый мӕ домы бирӕ тыхтӕ. Балеты кафджытӕ, зӕгъӕм, ӕртӕ, цыппар хатты арӕхдӕр рынчын кӕнынц, уый дӕр зонын. Цымӕ йӕм уӕдӕ афтӕ цӕмӕн тырнынц адӕм, Алинӕ? Цӕмӕн? Ныртӕккӕ мах базондзыстӕм мӕнӕ нӕ студийы уазӕджы руаджы. Рацу ма, рацу. Ныртӕккӕ Фӕсой хаудта мӕнӕ ха. Нӕ уазӕг у Хударты Светлана, ды хорзӕх ӕрбад нӕм. Светлана, куыд зонын, афтӕмӕй ды кусыс мӕнӕ гыццыл сабиты кӕм ахуыр кӕныс балетӕй кафт? Именно дӕр хеуоми косун. На скъола хоннуй Эврика. На хецау ӕй Томайти Зинаида Георгийи кизгӕ. Хъӕбӕр хуарз хецау ӕй. Ес нӕмӕ хъӕбӕр хуарз ахургӕнгутӕ си косунцӕ. Болатати Катерина, удта нӕмӕ косуй Цӕгӕрати Джина. Светлана, дӕхӕдӕг балет уарзыс? Раст еу мӕнкъӕй уарзун. Фал сувӕллӕнтти хузӕн ку цӕмӕ фӕккӕсон, цӕмӕ мӕ зӕрдӕ ниллӕууй, мӕн бон уотӕ нӕй райвазун дӕр мӕхе некуцемӕй хъӕбӕр мӕ ку фӕндӕуа, уӕддӕр. Мӕл никуы хъуыды кодтай, цӕмӕй сахуыр кӕнон, зӕгъгӕ, балет кафын? Мӕнкъӕй мӕ фӕндадтӕй хъӕбӕр, ку кӕсинӕ, уӕддӕр прям зӕрдӕрохс ка цӕмӕ кодтон, фал мага енур ӕз гъӕуи сирӕзтӕ ма махмӕ уӕхӕн на адтӕй возможность. Фал ами ба цардотӕ рауадӕй, что ма састӕу фӕккодта ӕма Ӕмӕ йӕ ницы хуызы бӕттыс, зӕгъӕм, дӕ бон уыдаид балеринӕ суӕвын никуы хъуыды кодтай, нӕ? Ӕви кафын. Гъер цӕмӕ бахаудтӕ ӕнӕмӕнгӕй? Куыд зонӕм, афтӕмӕй ды театры кусыс хуйӕгӕй. Театри косун хуйӕгӕй, костюмтӕ кӕнун. Уотемӕй ба ардӕмӕ бафтудтӕн. Ма ами дӕр фӕууй, ку фӕккӕсун, уӕд мӕнӕ сӕ дзаумӕттӕ дӕр куд кӕнунцӕ. Профессионалон цӕстӕй ӕркӕсыс. Уже фӕндуй мӕ нӕ фӕндуй, уже сӕмӕ уотемӕй фӕккӕсун. Ма атӕ лӕмбунӕг моментитӕ кӕнгӕ. Атӕ бӕхтӕ кӕныс. Куыд дӕм кӕсы, куы цал аздзыдӕй хъуамӕ адӕймаг райдайа ахуыр кӕнын кафын балет, гыццылӕй ӕви ӕмбӕлы цымӕ Мӕнӕ мах кар. карӕнтӕй дӕр йӕ бон у сахуыр кафын. Ӕной нӕмӕ сумах кари кизгуттӕ дӕр цӕунцӕ. Сценӕбӕл атӕ серьезный архайд нӕ кӕндзӕнцӕ, фал сӕ хецӕн, цӕмӕй сӕ бауӕр дзӕбӕх лӕдӕронцӕ, астӕутӕ дзӕбӕх даронцӕ. Уомӕн ба устуртӕ дӕр нӕмӕ цӕунцӕ, ке маме бафӕндуй, ке хори, то есть атӕ рауайуй ма етӕ дӕр нӕмӕ заниматься кӕнунцӕ изӕригон занятий. Сувӕллӕнттӕ нӕмӕ раздӕр фӕуунцӕ, офиси ба хестӕртӕ. Так что ку бафӕндӕуа кизгуттӕ, хезӕн. Хорз, Зираша, мӕнӕн Светлана мӕ зонгӕ у. Ӕмӕ куы нӕ бафӕнда, уӕд цӕудзыстӕм ма архайдзыстӕм. Зӕгъ-ма, ды сӕм куы бакӕсыс мӕнӕ кӕстӕртӕм, уӕд дзы, зӕгъӕм, раиртасыс, чидӕр дзы фылдӕр курдиатджын у, кӕмӕндӕр, зӕгъӕм, фидӕны бантысид стыр сценӕмӕ рацӕуын, зӕгъгӕ. Цӕгӕй зӕгъгӕй, уӕд Уотӕ рауайы, што кадӕр ӕхебӕл хъӕбӕрдӕр косуй ма кустӕй фулдӕр бапайда кӕнунцӕ. Ес ба, што фидӕн есин лӕвӕрд, фал куд бакосонцӕ дӕр хъӕбӕр зависть кӕнуй. Точно никедин зӕгъдзӕнӕй, мӕн хай молодец, бауӕрӕй дӕр ӕцгонӕй дӕр рауадӕй, ивазгӕ дӕр ӕхе хуарз фӕккӕнуй, кафгӕ дӕр дзӕбӕх фӕккӕнуй, фал алкӕд не сбӕрӕг уодзӕнӕй. Удта ма си хъӕбӕр разница ес, архайгӕ дӕр сӕ хӕццӕ ка кӕнуй. Мадӕ ма фидӕ дӕр, удта ахургӕнӕгӕй дӕр хъӕбӕр берӕ бӕрӕг фӕууй уой все. Фӕстӕдӕр сӕ фендзыстӕм кӕстӕрты, фӕлӕ Герцл цал азы цӕуы, чи архайдзӕн уый? Анӕбӕл цӕуй ӕхсӕзӕй райдайӕ ма еуӕндӕсеуӕнгти аллихузи къордтӕ ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Фал ӕной ба нӕмӕ ес ӕртӕ ма ӕрдӕгӕй райдайунцӕ заниматься. Ахӕм гыццылтӕ. Хабар дзӕбӕх фӕуунцӕ, ку сӕмӕ фӕккӕсӕн нӕхуӕдтӕ дӕр сӕбӕл ходӕгӕй рамӕлӕн. Ма сӕ костюмтӕ дӕр атӕ светлый магиуты ходӕг фӕуынц, куы фӕкӕсӕн. Сын зын нӕ вӕййы йе ртаздзыдӕй. Но атыбал прям иди фӕуынц. Карзӕй был сабургай, гъазгӕ дӕр сӕ хӕццӕ ракӕнунцӕ, фӕлмӕн дзурдтитӕ дӕр. Уой темӕй сӕ хӕццӕ архайунцӕ. Ма син темӕ ӕнцондӕр фӕууй. Куд хестӕргӕнгӕ уже цалдимӕ мӕнкъайӕнцӕ, уӕдмӕ сӕ бауӕр ӕнцондӕрӕй архайунмӕ. Ма, ага. Светлана нӕхе зӕрдӕмӕ дӕр фӕццӕуй. Гыццыл зибатӕн. Светлана, еу бон нӕм ӕрбацотӕй бацӕфӕй нӕ. Фендзыстӕм. Кӕсдзыстӕм. Ацы кӕстӕртӕ дарддӕр цавӕр фӕнд, зӕгъӕм, искӕмӕн дзы ис ахӕм фадат ӕмӕ фидӕны, зӕгъӕм, райдайа балетӕй профессионалон ӕгъдауӕй архайын? Гъенур нӕмӕ мӕнӕ Атиан сӕрди нӕ кизгуттӕ еу рандӕй Мӕскумӕ ӕвзурстонцӕ бахаунмӕ, нӕма син рауадӕй мӕнкъӕй майӕй уонӕн. Ма ин загътонцӕ, ну рӕстӕг ма гъӕуй, цӕмӕй раустура. Фал ӕной ба ну нӕхемӕ дӕр Осетий нӕхемӕ дӕр ӕнгъезуй бацӕун, ескумӕ дӕр рацӕун, ами дӕр сӕхебӕл хъӕбӕр косунцӕ. Ма сӕ бон ӕй. Фӕндгӕ ма сӕхебӕл хуарз ку байархайонцӕ, уӕд сӕ бон ӕй. Светлана, ер загътай, бинонтӕ дӕм куыд бацархайой, зӕгъгӕ, сывӕллоны афтӕ уыдзӕнис йӕ дарддӕры фӕндаг дӕр. Мӕхи цардӕй дӕнцӕг ӕрхӕсдзӕн. Ӕз мӕхӕдӕг национ кӕфттӕ кодтон. Ӕмӕ мӕ тыххӕй бакодтой кафынмӕ. Тынг мӕ нӕ фӕндыди, кӕугӕйӕ-иу цыдтӕн. Фӕлӕ рӕстӕг куы рацыди, уӕд тынг бауарзтон кафт дӕр, ирон кафт, уымӕй уӕлдайдӕр та. Зӕгъ-ма, арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ сывӕллоны тыххӕй ӕрбакӕнынц ныййарджытӕ кӕугӕйӕ. Фӕууй, ма фӕууй уотӕ дӕр, што байзайунцӕ. Фӕууй ба, што мамити хӕццӕ дӕр сӕ бауадзӕн, хотя нӕ фенгъезуй классмӕ, фал сӕ бауадзӕн. Ма уотемӕй дӕр вот кӕуни уӕнгти бауй хабар, ма цӕмӕй тухӕгонд ма уа, ну, рандӕунцӕ. Еуетӕ ба вот Ага, фӕхуӕцунцӕ сӕхебӕл еу урок, дууӕ уроки, ма уже сӕ зӕрдӕмӕ цӕун удта райдайуй. Куд фӕархайут семӕ, куд куд сӕм фӕдзурут? Лӕгъз Фӕлмӕн, сӕ хӕццӕ хелагӕнӕн нӕййес, некутемӕй, уомӕн ӕма сувӕллони бацӕун зӕрдихудти е хъӕбӕр тӕрегъӕд хабар. Фӕууй, што мӕнӕ урокмӕ гъӕма бацӕуонцӕ, еске зӕрдӕ схъурмӕ, ма сӕ хӕццӕ дӕр хабӕрттӕ кӕнун райдайӕн. Цидӕр ести гъӕзтитӕ сӕ хӕццӕ естӕбӕл сӕ фӕрсун райдайун скъоламӕ гӕсгӕ сӕ хӕццӕ бацӕун фӕууй ма сӕ сӕр цӕмӕй мабал тухсонцӕ хабӕрттӕбӕл сӕ радарун. Уый тынг хорз у. Сайгӕ куд нӕ кӕнон есотӕ. Зӕгъ-ма мын, хердӕм дӕхимӕ та куыд кӕсы? Мӕнӕ, зӕгъӕм, кӕстӕртӕй ды ӕвӕццӕгӕн феныс, цавӕр хуыз ӕрбацӕуынц, куыд аивынц, зӕгъӕм, ды цас рӕстӕг вообще куыд сбӕрӕг Ви ӕндӕрхуызон цӕуын райдайынц, сӕхи куыд дарынц, исты хуыз аивынц? Алли кафӕгбыл дӕр бӕрӕг ӕй, ӕвӕдзи, охотӕ дӕр фӕйдтайтӕ, что еунӕг адӕймаг дӕр кафгутӕй ка заниматься кодта, ястотӕ дӕр фӕсӕнтӕ куд фӕддаруй, куд фӕццӕуй. По-моему, кафгутӕй кафа заниматься кӕнуй хъӕбӕр мӕнкъӕй адӕм ес, мӕн губургонд кафунцӕ или атӕ куддӕр. Уже гъеуой син уотӕ ба сӕ тоги син бауадзунцӕ, нӕ зонунцӕ сӕри, что гъеуотӕ сӕ ахур ӕнцӕ, что постоянно дӕр Ӕмраст, нӕ? Ӕмраст. Сӕхе куд Ма кӕстӕртыл дӕр бӕрӕг вӕййы мӕнӕ ацы гыццыл сабитыл. Гъо. Еуварсӕй ма нӕ ку кафонцӕ, уӕддӕр ӕй фӕййиндзӕнӕ, сӕхе куд дардзӕнцӕ. Ӕндӕр хузи адӕ фӕккӕнунцӕ. Дӕхимӕ та куыд кӕсы, фылдӕр нӕлгоймагы хъӕуы, зӕгъӕм, профессионалтӕ не суыдзысты ацы кӕстӕртӕ, нӕ? Фӕлӕ фылдӕр хер чызджыты хъӕуы ӕви лӕппуты кафт? Сӕ дууети дӕр хъӕбӕр гъӕуй. О, хецӕн неке ракӕндзӕнӕн, уомӕн ӕма хернӕмӕ не гас скъола еунӕг биццеунӕмӕ цӕуй. Фал ӕй ӕгасӕй дӕр ӕй уарзунцӕ. Кизгуттӕ дӕр ибӕл ӕхцулӕнцӕ. Стъалы уӕм ӕвӕццӕгӕн. Йӕхи бакодта. Вот, о, именно дӕр хеуодтӕй. Ма ку рбацӕуоддӕр атӕ. Ӕрбацӕуй. Йӕхицӕй Хи уарзгӕ. О, так что Сывӕллӕтти дӕхи куыд дӕм кӕсы, сывӕллӕттимӕ зындӕр у кусын ӕви хистӕртимӕ? Мӕнӕн ӕй ӕнцондӕр сувӕллӕнтти хӕццӕ. Мӕхуӕдӕг дӕр театри косӕг дӕн, ма мин уоми дӕр сувӕллӕнтти хӕццӕ архайгӕй, ами дӕр сувӕллӕнтти хӕццӕ ма ӕз уже мӕхе нӕбал уинун, цӕмӕй айдагъ хестӕрти хӕццӕ архайон. Ани хӕццӕ фӕууй куддӕр ӕндӕр хузи адӕ кӕнунцӕ. Удта сӕ зӕрдӕ дӕр естӕбӕл ку схъурмой, уӕддӕр куддӕр дӕхуӕдӕг дӕр сӕ хӕццӕ тухсис. Фенхус кӕнун дӕр дӕ естӕй тухӕн фӕффӕндуй. Ну, ести минкъий хабар, фал ибӕл хеуотӕ спереживать кӕнун, цума дӕхе зӕрдӕ дӕр тонунмӕ рцӕудзӕнӕй. Светлана, ӕр зӕгъӕм, национ кафтӕн ис йӕхи уӕлӕдарӕс, нӕ алы кафтӕн дӕр ис йӕхи уӕлӕдарӕс, фӕлӕ балетӕн та йӕ дарӕс цӕмӕй хицӕн кӕны? Фиццагидӕр балеткитӕ, купальник, пачкитӕ, дулькитӕ обязательно. Орнаменттӕ дӕр сыл вӕййы? Гъо. О, Ну, костюмӕн ӕхецӕй зависит кӕнуй. Есть хоть рӕсугъд конд цӕбӕл къохӕй байархайунцӕ, бисерӕй естӕмӕй. Ма костюмтӕ, даже гьати хабари костюмтӕ хъӕбӕр берӕ разница фӕууй. Ӕнӕ костюми куд фӕррепетици кӕнунцӕ, так костюми хӕццӕ уже сӕхе дӕр ӕндӕр хузи фӕддарунцӕ. Уымӕй дӕр аразгӕ у, нӕ сӕуӕлӕдарӕсӕй. Базуртӕ сӕбӕл ӕрзайуй костюмти хӕццӕ. Еци костюм син ӕнхус фӕккӕнуй. Сӕуӕлӕдарӕсӕй дӕр аразгӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй. Мӕмӕ гӕсгӕ фидӕны дӕуӕн дӕр уыдзӕн ахӕм фадат, ӕмӕ кӕм кусыс, уыдон уӕлӕдарӕс дӕр иу сын ахуыда. Ма нӕма кодтон, фал ку кӕнон, уӕддӕр нӕ ӕнӕзӕгъдзӕнӕн, уомӕн ӕма мӕхецӕн дӕр Ага, интересно мин адтайдӕ мӕхецӕн дӕр. Мӕмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй кӕстӕртӕ архайуй туххӕй, куд дӕхӕдӕг куд загътай, афтӕ мадӕлтӕ дӕр хъуамӕ тырной, хъуамӕ сӕ кӕной, хъуамӕ сын ӕмбарын кӕной. Гьер ӕмбарынад ис Ирыстоны адӕмӕн, сылгоймӕгтӕн уӕлдайдӕр мадӕлтӕн, кӕй сӕ хъӕуы кафынмӕ кӕнын, цы сын дӕтты царды уыцы хабар. Ис сын уыцы ӕмбарынад? Зонынц ӕй, ӕмбарынц ӕй? Фиццагидӕр маддӕлтӕбӕл хъӕбӕр устур ихӕсӕвӕрд ес, уомӕн ӕма мамитӕ кӕд сӕхуӕдтӕ нӕ кафунцӕ, уӕддӕр сӕ сӕри мӕхстӕ ӕнцӕ еци кафти хӕццӕ. Хӕдзари дӕр еске пропускать еске не рбацудӕй урокмӕ, уӕддӕр син обязательно хӕдзари гъӕма байархайонцӕ сӕхуӕдтӕ алли бон дӕр. Е ӕй сувӕллони ну, фӕуунцӕ, что разийнадӕ кӕнунцӕ кӕмидӕрти, ма фӕгъгъӕуй сӕ еу минкъий ратухӕ кӕнун син. Ма кӕмӕ син кӕна, кӕд мамӕ нӕ уод. Мамӕн кӕнгӕй. Ма хӕдзари скъола еу ахургӕнӕг, хӕдзари иннӕ ахургӕнӕг. Аци хӕццӕ ка Хӕдзар дӕр бакусын хъӕуы, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ивазын хъӕуы ма афтӕ дарддӕр. Гъо, ӕнӕ уомӕй выходной уа, ма уа, уӕддӕр архайгӕ син ӕй. Гӕнӕн нӕй, айӕ ети профессийӕй уадзун мӕнӕ абони мӕ бафӕндадтӕй бауолфун, нӕ не сохӕн загъд. Архайгӕ син Мӕнӕ ныр цы сывӕллӕтты фендзыстӕм, нӕ иу гыццыл фӕстӕдӕр, уыдон ныридӕгӕн цас рӕстӕг цӕуынц сымахмӕ? Ӕртӕ мӕй, дыууӕ мӕй ӕви фылдӕр? Гъенур сӕмӕ ес си кизгуттӕ еу дууӕ анзи си ка цӕуй, кӕбӕл анзӕ мардӕг. Гъенур уомӕй кӕстӕртӕ сӕвӕдзи нӕ ес, фал мӕнӕ еу дууӕ анзи, ка минкъий фулдӕр дууӕ анземӕ еуӕхӕн Ес нӕмӕ уонӕй минкъийдӕртӕ ка цӕунцӕ, ӕртӕмӕй, цуппармӕй, ну, абони си атӕ федардӕр ка нцӕ, уӕхӕнтти райста. Тӕккӕ сӕ фендзыстӕм нӕхи цӕстӕй, стӕй нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ дӕр сӕ фендзысты. Барон дӕттӕм уӕхи бацӕттӕ кӕнат. Махӕн ис фадат ӕрмӕг фенӕм, цымӕ дарӕс цы хуызы скӕнынц, цӕмӕй мӕнӕ балеты архайы балеринӕтӕм афтӕ дарддӕр. Уымӕ уал бакӕсӕм, сымах та уӕхи бацӕттӕ кӕнут уал. Все, спасибо. Балеты уӕлӕдарӕс бахуыйнӕн ӕппӕты фыццаг фӕхъӕуы хуызӕгтӕ бацӕттӕ кӕнын. Хуыйджытӕ дзаумӕттӕ уыдонмӕ гӕсгӕ скӕрдынц алы адӕймагӕн дӕр йӕхи асмӕ гӕсгӕ. Йӕ бахуыйнӕн бахъӕуы иу бонӕй дыууӕ къуырийы онг. Дзаума бирӕ хӕйттӕй арӕзт куы вӕййы, уӕд ыл фылдӕр бакусын фӕхъӕуы. Ӕнӕуи та балеты уӕлӕдарӕс бахуыйнӕн пайда кӕнынц ивазгӕ хъуымӕцтӕй – бифлекс, атлас стрейч, бархӕт ӕмӕ ӕндӕртӕй. Уый ӕмбаргӕйӕ хуыйӕг ноджы лӕмбынӕгдӕр ӕвналы сӕрмагонд дзаумӕттӕм бахуыйын ӕмӕ срӕсугъд кӕныныл. Балет цалдӕр ӕнусы дӕргъы цымыдисагӕй цымыдисагдӕр кӕны ӕмӕ йын бар дӕтты аивады раздӕр уӕлдӕр къӕпхӕн ахсын. Уымӕн адӕм Дзерассӕ афтӕ тырнынц ӕмӕ уарзынц балет. Уый сын сӕ удтӕ сыгъдӕгдӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр кӕны. Уӕдӕ нӕ эфиры руаджы мах абон иу гыццыл фӕхӕстӕгдӕр стӕм аивады диссаджы дунемӕ, Алинӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ сымах дӕр. Ӕмбӕлдзыстӕм та иннӕ къуыри. Бакӕсӕм уӕдӕ мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕм.